No a dzisiaj taki króciutki bike check roweru, który żeśmy składali. Kierownicę mamy Uno Advanced Projekt, długość 720 mm, tutaj 31,8 bodajże, mostek 60 mm Uno, łożyska tego główki ramy Neko, klamki hamulcowe Promax, grypy Proxa, manetka zmiany biegów Deore 610, pancerz Jaguara, Cap SL, zwykły uginacz Suntour XCT, przednia piasta Deore XT, oponki Schwalbe, model Smart Sam, tarcza hamulcowa Shimano RT10 180 mm, zaciski Promax Solve 3, sama rama to jest High Bike Big Curve 920, sztyca podsiodłowa Uno 31,6 mm i długość 350 mm, siodło jakieś tam S-Trace z wentylacją, lampeczka jakaś USB, zacisk sztycy Uno. Co tu mamy dalej? Korba na Octalink, to jest model Alivio 430, pedały KLS Flat 10, zębatka Narrow White Decas 38 zębów, łańcuch Deore HG 5410S, przerzutka SLX RD-M 675 ze sprzęgłem, z tyłu kaseta 10-biegowa firmy Sunshine, zakres przełożeń to jest 11,42. Aha, jeszcze wkład supportu Shimano, nie pamiętam modelu, no, Shimano Octalink. I z tyłu tak samo zacisk Promaxa Solve 3, klocki 80% z domieszką miedzi. Bardzo szybko, jako nowe, szybko się układają do tarczy, doskonale hamują, nie piszczą i jest elegancko. Tylnia piasta FH RM33, czyli jakiś podstawowy model, i tylnia tarcza hamulcowa też Shimano RT10 160 mm.